Ерыстӕ спорты олимпаг хуыз тхэквондойӕ абон ӕрӕмбырд кодтой ацы спортӕй Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны чи архайы, уыдон иу фӕзуатыл. Спортивон бӕрӕгбон байгом Республикӕ Хуссар Ирыстоны гимны айзӕлдӕй. Приветствую всех участников, всех болельщиков, всех гостей, особых гостей. Всех приветствуем на наших соревнованиях, нашей товарищеской матчевой встрече между Севером и Югом «Единая Осетии». Нӕ республикӕйы тхэквондойы федерацийы сӕйраг тренер Гуыцмӕзты Валерий спортсменты сразӕнгард кодта уӕлахизмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ 13 азӕй 16 азон кӕуыл цӕуы, уыцы хайадисджытӕ рахызтысты гауызмӕ, байхъуыстой тренеры амындтытӕм ӕмӕ ӕрывнӕлдтой ерыс кӕнынмӕ. Иу ныхмӕлӕуды рӕстӕг уыд ӕртӕ раунды фӕйнӕ ӕртӕ минуты. Вот сейчас второй раз, по-моему, приехали к вам. Спортсмены ваши с Южной Осетии характерные ребята. Мы стараемся тоже и работать, и выигрывать, и на более крупных соревнованиях. Готовы все драться, выигрывать. Тхэквондо нӕ республикӕйы рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн популярон спорты хуыз кӕй у, уый бӕрӕг уыд абон спортсменты нымӕцӕй. Ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ хорз ахъаз сты буары физикон цӕттӕдзинадӕн ӕмӕ хъуыдыкӕнынадӕн. Ацы миниуджытӕ фадат дӕттынц ерысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисынӕн. Фӕхуыдтон нӕ сӕгӕттаг ӕфсымӕрты мӕ сӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ бавзаруй, сӕмӕй гыццыл рӕзгӕ дӕр скӕной, уый тыххӕй нӕ нӕ хъуыддаг сты, сӕмӕй мӕ нохӕм ерыстӕ возӕм. Рысыдысты нӕм сӕготӕй иу где-то 30 участник чи ис, сывӕллӕттӕ ркодтой, нӕ хуыдтӕ комыстам иу 100 сывӕллонӕй. Тхэквондойӕ архайджытӕн ерыстӕ уагъд ӕрцӕуы арӕх сӕ тренер Гуыцмӕзты Валерий нымайы, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ ма уыимӕ дӕттынц мотиваци хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынӕн ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр ерыстӕ уагъд ӕрцӕуынц хӕларадон уавӕрты. Бирӕтӕ нын хъыгагӕн рынчынтӕ ис, чидӕртӕ фалӕмӕ дӕр раздысты, уый тыххӕй иуылдӕр не сты. Фӕлӕ фаг стӕм сӕмӕй алы возраст дӕр 15-16 годӕй уӕлӕмӕ иуылдӕр кусынч. Мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм асы ерысты фӕуӕлахиз уыдженис ӕрмӕстдӕр иузинад мӕ фсымӕрзинад. Абоны ерыстӕ спортсментӕн фӕахъаз уыдзысты сӕ физикон цӕттӕдзинадӕн. Ӕмӕ апрелы мӕйы райдианы Краснодары тхэквондойӕ цы турнир цӕудзӕн, уым бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисдзысты сӕхи ӕмӕ бахъахъхъӕндзысты нӕ республикӕйы кад, баныфсӕвӕрдта спортсменты тренер. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.